Maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Sabina Sansa. Daudaun ne'e iha hela uma fukun Parlamentu Nasionál, hodi asiste direta ba iha bankada CNRT, liga ho problema ne'ebé maka Prezidente Parlamentu Nasionál anunsia ona katak deputadu na'in 16 la tuir plenária durante loron lima tutuir malu. Tan ne'e telespetadór sira, hakarak hatene di'ak liután informasaun ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira atu bá akompaña hamutuk konferénsia imprensa iha Parlamentu Nasionál. Parlamentu Nasionál nia notifikasaun atu hasai deputadu na'in 16 husi bankada CNRT nian nu'udar deputadu, maka Prezidente bankada CNRT ho deputadu na'in 16 ne'ebé asina iha kraik, hakarak fó-hatene ba kona-ba pontu sira tuirmai ne'e, nu'udar resposta ba notifikasaun refere. Ida, iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, haktuir katak Parlamentu Nasionál hanesan órgaun soberanu Repúblika Demokrátika Timor-Leste reprezenta sidadaun Timor tomak. Rua, Prezidente Parlamentu Nasionál deside hatama iha ajenda sesaun plenária 13 de fevereiro 2023, eleisaun ba komisáriu Komisaun Antikorrupsaun ka KAK foun ne'ebé governu mak propoin, Señór José da Costa Ximenes. Tolu, Lei Komisaun Antikorrupsaun haktuir katak, atu halo eleisaun ba komisáriu KAK, tenke iha pelumenus três quartos husi deputadu sira prezente. Haktuir iha artigu 7º, númeru 1, Lei KAK, Lei númeru 8/2009, 15 de julho. Haat, lei ne'e nia ezijénsia obriga partidu polítiku sira atu halo konsensu alargadu kona-ba ema ne'ebé sei bá kaer knaar importante ida-ne'e, liga ba funsaun atu investiga krime ba korrupsaun. Lima, Lei KAK ne'e hatuur iha artigu 8º, númeru 2, katak kandidatu komisáriu tenke iha rekoñesimentu aas iha independénsia no imparsialidade. Neen, governu propoin Señór José da Costa Ximenes ba komisáriu KAK viola rekizitus ne'ebé hatuur iha lei ba funsaun hirak ne'ebé independénsia no imparsiál. Hitu, Señór José da Costa Ximenes, oras ne'e daudaun hanesan asesór polítiku ba Primeiru-Ministru. Ualu, nune'e nia sei la independente no la imparsiál ona. Sia, karik Señór José da Costa Ximenes eleitu iha futuru, bele ka lae hatudu nia independénsia no imparsialidade iha kazu investigasaun ba atus governu ka nia patraun Primeiru-Ministru? Lae. 10, Parlamentu Nasionál hato'o tiha ona liuhusi rezolusaun númeru 9/2017, 17 de maio, katak Señór José da Costa Ximenes la iha independénsia no imparsialidade. 11, Señór José da Costa Ximenes mós iha hela prosesu krime tolu iha Ministériu Públiku, ne'ebé sei halakon hotu ninia kredibilidade ne'ebé impede nia atu asume kargu ne'ebé ezije ninia independénsia, imparsialidade no onestidade ne'ebé hatuur klaru ona iha Lei KAK. 12, bankada CNRT justifika ona liuhusi karta ba Prezidente Parlamentu Nasionál katak bainhira tau nafatin iha ajenda eleisaun ba komisáriu KAK, maka deputadu sira bankada CNRT sei la hola parte iha prosesu eleisaun ne'e. 13, nune'e karta refere haruka mós kópia ida ba Prezidente Tribunál Rekursu no mós Procuradoria Jerál da Repúblika. 14, iha sesaun plenária loron 14 de fevereiru, Prezidente bankada CNRT, deputadu Duarte Nunes, iha ninia intervensaun hato'o katak deputadu 21 husi bankada CNRT sei la halo quórum ba eleisaun komisáriu KAK, hodi nune'e impede Parlamentu Nasionál labele hili ema ne'ebé mak la kumpre rekizitus legál. 15, iha sesaun plenária tuirmai, bainhira Prezidente Parlamentu Nasionál ajenda nafatin eleisaun ba komisáriu KAK, maka bankada CNRT la marka prezensa. 16, maibé durante períodu ne'e, deputadu 21 bankada CNRT kontinua partisipa ativa iha reuniaun Komisaun Espesializada Permanente, iha diskusaun lei sira, no mós atividade seluk Parlamentu Nasionál nian. 17. Direitu bankada CNRT atu la viabiliza eleisaun komisáriu KAK mai husi artigu 70 númeru 2 Constituição da República Democrática de Timor-Leste, katak ba partidu polítiku sira-nia direitu hanesan opozisaun demokrátiku. 18. No mós iha direitu atu la viabiliza eleisaun ba ema ruma ka ema ida ne'ebé la kumpre rekizitus legál sira nu'udar ezersísiu direitu opozisaun nian, ne'e la'ós de'it ezersísiu direitu opozisaun, maibé ne'e devér konstitusionál ida mós. 19. Bankada CNRT nunka abandona Parlamentu Nasionál. 20. Auzénsia husi deputadu 21 bankada CNRT nian iha sesaun plenária sira justifika ona ho karta prezidente bankada CNRT ba Prezidente Parlamentu Nasionál hanesan iha aneksu. 21. Hanesan mós deklarasaun ne'ebé hato'o husi prezidente bankada iha sesaun plenária loron 14 Fevereiru ne'ebé haktuir ona iha pontu 14 iha leten. 22. Auzénsia iha hala'o knaar husi opozisaun konsagra ona iha Konstituisaun da Repúblika. La iha ema ida bele obriga partidu polítiku sira, nein ninia deputadu sira, atu partisipa iha eleisaun ruma ne'ebé konsidera ilegál. Konstituisaun da Repúblika fó dalan atu halo ezersísiu ba direitu walk out nu'udar direitu la partisipa. 23. Desizaun duni sai ne'e tanba la konsidera justifikasaun falta koletiva. 24. Maibé la iha regulamentu sira falta nian, la iha mós norma legál ruma ne'ebé obriga justifikasaun tenke individuál, ka obriga atu aprezenta iha prazu ruma, ka tenke liuhusi eskritu ka orál, verbál. 25. Maibé iha artigu 5º númeru 1 Estatutu Deputadu sira-nian, iha Lei númeru 5/2004, 5 de maio, ne'ebé altera ona ho Lei númeru 4/2023, 25 de janeiro, ne'ebé hateten katak antesipadamente deputadu sira bele halo justifikasaun falta nian liuhusi partidu polítiku ne'ebé nia reprezenta ba. 26. Hanesan mós Estatutu Deputadu sira-nian haktuir ona katak prezidente bankada mak reprezenta partidu polítiku hodi justifika auzénsia deputadu ida-idak nian. 27. Iha konferénsia líder bankada iha loron 2 fulan Marsu 2023, prezidente bankada CNRT hato'o hikas pozisaun hanesan ida-ne'e katak auzénsia sesaun plenária sira tenke konsidera hanesan justifikasaun tuir karta ne'ebé hato'o tiha ona ba prezidente do Parlamentu. 28. Iha reuniaun ne'e, meza la informa kona-ba auzénsia hirak-ne'e, konsidera hanesan falta injustifikada, maibé konkorda ho pozisaun bankada CNRT nian, hodi la ajenda tan eleisaun ba komisáriu KAK, no suspende tiha prosesu eleisaun ne'e. Nune'e deputadu CNRT marka hikas prezensa iha sesaun plenária. 29. Iha reuniaun hanesan, Prezidente Parlamentu Nasionál solisita bankada parlamentár sira ho governu atu buka kandidatu konsensuál. 30. Konsensu ida-ne'e seidauk konsege halo. Se karik mak iha duni konsensu, meza konsidera katak auzénsia ne'e justifikada, karik lae. 31. Nune'e mak iha sesaun plenária dala neen tuituir malu, husi kedas reuniaun ikus nian ne'ebé deputadu sira bankada CNRT nian la marka prezensa, loloos ne'e meza konsidera justifikada. Tuirmai meza aseita husi kedas konferénsia reprezentante bankada parlamentár sira iha loron 2 de março 2023. 32. Tuir artigu 16, númeru 2, Lei Eleitorál ba Parlamentu Nasionál, Lei númeru 6/2006, 28 de dezembro, iha nia redasaun atuál, hatuur katak perda ka lakon mandatu ne'e deklara husi meza Parlamentu Nasionál, liuhusi proposta partidu polítiku ne'ebé deputadu ne'e pertense no eleitu. 33. Partidu CNRT la propoin ba meza atu deklara perda mandatu ba nia deputadu sira, hodi nune'e deliberasaun meza nian konsidera nulu ka la vale. tanba la kumpre rekizitu legál ne'ebé importante hodi halo deliberasaun ne'e. 34, la ho proposta husi partidu CNRT, no ida-ne'e sei la akontese maka impede meza legalmente atu deklara ba perda mandatu ba kualkér deputadu bankada CNRT nian. 35, razaun sira-ne'e ne'ebé hato'o iha karta ne'e la detallada hodi eskota hanesan ezemplu legál ida hodi esplika katak saida mak signifika justifikasaun ba falta sira ho razaun ponderoza. 36, razaun ne'ebé hato'o iha karta ne'e la'ós detalladu, ne'ebé la eskota hanesan ezemplu legál ida hodi esplika saida mak ita hakarak hateten justifikasaun ba falta sira ho razaun ponderozas. 37, se ita impede atu halo eleisaun ba ema ida ne'ebé la independente no imparsiál ba fatin ka vaga ida ne'ebé nia rekizitu legál sira obriga, ida-ne'e ninia valór boot liu fali razaun ponderoza. 38, realidade hatudu katak iha eleisaun komisáriu KAK iha pasadu, hatudu ba públiku, bankada Fretilin mós uza estratéjia hanesan hodi la viabiliza eleisaun ba komisáriu KAK, liuhusi sira-nia auzénsia iha sesaun plenária sira. 39, maibé bankada CNRT ne'ebé tuur iha meza legál nunka ameasa, nein hasai ou duni sai deputadu ida husi partidu polítiku seluk, no sempre respeitu direitu opozisaun nian ne'ebé haktuir katak. 40, só iha ditadura ida mak meza uza ninia arrogánsia tomak hodi duni sai deputadu opozisaun ne'ebé povu soberanu mak hili ho livremente sira-nia reprezentante sira. Nune'e auzénsia deputadu 21 bankada CNRT nian iha plenária Parlamentu Nasionál konsidera justifikada. Ami apela ou husu mós ba partidu polítiku sira ne'ebé kompoin maioria parlamentár atu servisu hamutuk hodi asegura eleisaun komisáriu KAK nian ema ida ne'ebé independente no imparsiál tuir lei haruka. Ba povu Timor-Leste tomak, ami afirma no asegura katak ami sei kontinua servisu no luta nafatin loroloron atu mantein demokrasia iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Fiar an la'o ba oin. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita akompaña ona deputadu husi bankada CNRT, na'in 16 ne'ebé meza Prezidente Parlamentu Nasionál fó sai ona iha tersa-feira, loron 21 fulan Marsu tinan 2023, iha uma fukun Parlamentu Nasionál, tanba sira la tuir plenária durante loron lima tutuir malu. Tan ne'e mak telespetadór sira, husi uma fukun Parlamentu Nasionál, ha'u Sabina Sansa, ha'u-nia belun Benigna Norris, hato'o reportajen ba Televizaun Timor Post, Bebora, Dili. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.